Ah, model tu. Siko je kiro ye. Sejak tadi suruah pulang lah, bali tabuah ndak pulang lo. Kama si Lasuah, ndak ado nampak-nampak dek tu. Ah, itulah Rejo. Sa Acok tu wak ka lapau ndak pernah nyo nampak-nampak di lapau. Tapi sabalum baumah dulu, Acok nyo Iyo, rajin Pak lapau. Ah, lah nampak-nampak dah. Awak kau tanyo lah ka Jo. Itulah. Model ayam tacungku rubi, Pak. Iyo, model itu kan. Biaso lah, susah sangaik urang anu samuo kawan. Iyo, ko lah awak biaso balimo dulu duduak. Ko lah kurang-kurang, urang ko tibo bini ang ko riang. Jan model si Lasuah tu lo. Dah, siko. Ni ka lapau tadi tu malam. Ah, siapo? Tak, Peri, ang ado ampek, ang Peri. Ado ampek awak tu. Ado kama tu, ado kama-kama, ado ampek awak, ado Lasuah ko. Wang cok lalu ka mahan ado ampek. Nah, ado ampek awak. Oh, kama lah paja tu, yo. Jaga mano bawa lapau ni, ndak? Ndak bapitih paja, ndak buliah di rumah, eh. Mungkin sajo iyo tu. Hah? Takuik di rumah mo, yo. Ah, tu mah. Dah urang baru, nyo baru lo, ndak? Yo, baru, nah, kan kadang kan macam-macam disuruah di bini, kan, kok jadi budak di bini, mantu dah, wak. Paniang rumah yo, kak. Mau manga, mau manuang je. Kawan apo nah? Halo, kan? Ndak buliah kalua dah. Sajak dari mai urang, tagah sagalo, tagah sarupo je. Baco isu, wak, leh santai kan. Ndak buliah dah tu. Kalau pol buliah dah tu. Manga rumah dah tu. Acuah-acuah mano, bah. Yo, kadang kalau karajo ni buliah, karajo tu capek pulang buliah dah nyo. Jo. Hah? Sia nelpon Jo tu? Ndak ado doh, ko marekam suara DP ko, mambuek konten. Dek, ah, lo marekam jaleh jo nelpon tu ko tarang dek, Pak. Ndak ado doh, bajaja mambuek konten, Pak. Caro apo yo, urang bisa deh kan. Awak kan ndak bisa. Karajo tu duduak-duduak se tadi sikonyo. Tolong bali talua ka lapau tu, ha. Yo, Jo, ndak buliah ka kama tu, duduak se karajo Jo sikonyo. Mangari sanak, ah, pegang, mangari, ah, pegang lo. Ndak ado doh, kalau lo bini ko di rumah je nyo, ndak ado kalau kalua ka kadai tu, ndak ado tu doh. Itu duduak gai lah Jo di lapau gai, mancari tu jo kawan, mancari karajo bisuak gai. Ndak ado tu doh. Carito-carito di kadai tu laki-laki apo eh tu nyo, ndak ado doh. Ndak ado carito-carito di kadai doh. Ndak apo bali tadi, bali lah. Bali talua, eh. Bali ka, bali ka. Dah ka disamba namo, eh. Bali tadi, bali tadi lapau. Duduak ka duduak sajo tu di rumah. Banyak. Ko ha, pitih ha. Ya, bara tu bali? Bali je lah, bara banyak pitih tu. Pitih sarel kan? Ado duduak lapau lah, langsuang pulang inyo. Dek, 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 yo, santai. Ko duduak jo lapau. Iyolah. Turuik kalau kadai tu. Iyo, pai lo. Itulah, den, si Lasuah ko. Ah, ko manyo, ah? Wah, siko kawan, eh. Iyo. Lah lamo siko. Panjang umua, kawan. Panjang umua. Sadang santai, wah. Panjang. Dah, dah kama awak, awak puta-puta nyo. Puta, puta, puta panjang ko. Takuik bini. Oh, manga lo takuik ka bini, takuik, Pak. Nah, itu kecil urang. Itu lah tipe awak takuik ka bini tu, tu. Awak bisnis kini banyak. Sajak nikah rumah tanggo ko mah. Alah kalua, alah kalua acara ko lah, banyak acara kalua, sagalo macam. Alah jarang pulang. Iko sajak nikah mah. Duo hari pulang yo. Dak pernah rumah tu doh, sakali lah rumah doh. Ko jarang rumah. Ambo tadi tu mintak talua ambo, Mbak Den. Ma tu talua? Buek mata kariang, kau minta kopi ke tu, ah? Hah? Ah, minta kopi. Tapi lah minum, tantang. Alah minum. Lah minum. Dak ado alang. Awak kalau ado awak, ma ado alang. Baa urang ko duduak ai. Takah balanjo urang ko doh. Eh, balanjo lah, bana kopi satangah surang. Satangah surang. Rokok sabungkuih surang, wah. Rokok ado. Sia ka mambayia, kalau duit awak mambayia. Awak pulang karajo. Tapi karajo banyak, mau bisnis banyak. Kalau nagari batanggo. Oh. Mau duo hari pulangnyo karajo. Pulang sajak manikah duo kali pulang banyak, Pak. Kopi ko tu talua. Tadi telepon. Buek lah tu talua. Talua. Buek talua, buek talua deh ko. Ko duo talua deh ko. Ah, duo talua. Pokoknyo minta sabuah, apo nyo awak bayia ko. Yo. Ah, ngalo itu. Buek dulu. Deh, deh, buek dulu ni. Yo, buek dulu. Deh. Jadi model tu awak ko, kalau bakaluarga ko mo. Yo. Dak buliah tapi ka bini doh. Apo model tu? Awak harus bagak. Oh, awak ni talonsong model tu dulu. Ah, itu caro. Awak laki-laki ko pemimpin dalam rumah tanggo. Oh, iyolah, pasti. Ah. Dak buliah awak makin kato bini. Yo, kecek den ko ang ko takuik di bini. Oh, iyo. Kami tu kami carito nan panjang mua ajo lah jadilah. Yo, kumunyo. Iyolah, iko. Paliang bagak ka bini ko. Iyo. Bini tu maikuik taruih ka mai. Apo parintah? Ikuik nai. Ma talok mamantah deh. Oh, iyo, iyo. Sagagah ko, Jo. Ui, sagagah ko nak. Kama lah Jo tadi, eh. Sajak tadi pai ka kadai lah, alun jo pulang lai doh. Panik lah dek. Dek a kau megang-megang deh. Ajo den suruah ka kadai dek, Mak. Indak pulang baliak-baliak sajak tadi den takah ma eh. Iyo tu kau talampau kareh bana ka laki ko. Ndak ado urang laki-laki ko ka ditatahan ade di rumah doh kecek den. Dialah nyo ka lapau, di lapau tu lo lokak ai kau kok karajo kok a sagalo macam. Kau ka tahan je di rumah. Nah kecek kau putri duyung laki kau tu. Kau asuang-asuang je di rumah eh. Ndak ado doh, Mak, laki-laki tu ndak buliah, ka lapau-lapau tu ndak buliah tu doh. Yo, den nan pulai den dulu ka ma pai buliah dek den, nan pantiang nyo lai mambaok pitih pulang. Aden andok-andok je pulai den tu rumah, anak aden makan umpuik. Eh, ndak buliah den, laki den tu ndak buliah tu pai ka kadai tu doh. Pangaruah buruak ka kadai tu. Iyo tu baa mane? Urang japuik ka kadai nyo. Aduh, dek baliak sajak tadi doh. Kau ka manyamba kai. Tu ka japuik ka kadai? Iyolah, japuik ka kadai. Sajak tadi lai. Lah jam bara dek Mak ko ha. Ha, jadi model tu, Jo. Ajo, yo, Mak, alun nikah ko? Aden alun lah, alun. Wah, alun lah dah. Awak alah lah ka batambuah lo, cak lai ko. Oi, ko Jo, Jo, ye. Sajak tadi yo tunggu di minyak di langik di rumah. Pulang lah, pulang lo. Pulang, pulang, capek pulang, pulang. Tadi suruah pulang, antah kama-kama je pai Ajo ko. Ditalui kecek urang. Nak jajo je